Pamiarsa, makatah dresta miwah budaya kaduenang Pulo Bali. Sinalih tunggilnyane dresta tabuh geni utawi tampiog, sinalih tunggil desa adat sane nuenang dresta puniki wantah Desa Adat Calo. Dresta tabuh geni puniki kamargiang nyabran pujawali ring Pura Puseh miwah Bale Agung. Tabuh geni utawi tamyog dados sinalih tunggil dresta sane kasuciang olih krama Desa Adat Calo, Tegalalang, Gianyar. Dresta inucap ketah kamargiang mapaiketan ring upacara adat sane kamargiang ring Pura Puseh miwah Bale Agung Desa Calo. Tabuh geni puniki kamiletin olih para pemangku, panglingsir desa miwah para yowana sane kakawitin antuk pamuspan olih samian krama desa. Selanturnyane para pragina sane ngamiletin parikrama dresta inucap pacang ngiterin piranti upacara tur masolah ring baa api. Di dalam kepanasan dan emosional itu, biar di situ kita menemukan suatu kesejukan dalam proses-proses suatu swaradya karya dan upacara. Di situlah kita melepaskan suatu emosional dan bara api yang berada dalam diri itu biar bisa harmonis menjadi suatu pelaksanaan yang sejuk dan damai, sejahtera. Pengempon di sini di Desa Adat Calo. Pamargi ring sajeroning pamargi geni, ngamargiang panambur geni punika ngasaba puseh, ngasaba Bale Agung, ring sajeroning pamargi nika nganutin atuasi ring sajeroning jagat. Menawi ta jagat dué sampun mrasidang ngamargiang sakadi sané sampun warisna ring leluhur, nganutin sasih, sasih kapitu, sampun ngamargiang ring Saba Bale Agung, masyarakat sareng sami, pamekas panglingsir sareng sami nunas karahajengan jagat, dauh nunas kalandukan jagat, ida risampun mrasidang ring sajeroning pamargi ngaturang sarinin taun. Dresta tabuh geni kamargiang rikala ngusaba puseh miwah Bale Agung kaanutang ring kahanan desa adat. Parikrama tabuh geni sane kamargiang puniki kadadosang sinalih tunggil dresta sane kajantenang olih krama pinaka panulak bala taler nyomia sahananing kaon. Kaaptiang wus kamargiang dresta tabuh geni puniki, kahanan desa sayan trepti. Andika, Bali TV.